Já. Þau myndi þú að bara standa þér og halda þér með þessum liggur. Það fær ég yfir að taka myndir að það þeirra. Þau myndi það. Það er stöðla þín. Það er næ. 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 Það er Það erum við að störa pallur og þetta er BB Ivy som að pallinu nú og BB Ivy það en stytting af best band in the world og þetta musikkskjólanæmingar í Vavon som fyrir að framfyrra. Gjertsvæl! Ég með Jel, fyrst spelda sangsvæður Riders of the Storm, Show of the Doors. Children play, 'cause if
Nu får du spela Your Man till Josh Turner. Okej, nu får jag spela Hurt till Johnny Cash. Yeah.
Så nu för Selborg och Sinja. Och Aaron Akavir. Ja, ja. Det sang den Either There's an End, Cha, The Greenhorns och Holly Gladly. Yeah.
Sound of Silence. Paul Simon og Art Garfunkel. Go in the wells of silence.
Og nu får jeg spela klassikeren Ring of Fire til Johnny Cash. Sista lär. Baby Ivy, get on a hold of that.